Kardom ili runing tikathar tini ada pabirta angton pen Karbi Farmer Association THECPEN KFA Karbi Nationalist Youth Council mate THECPEN KNYC Lapen Karbi Youth Association THECPEN KYA Lasong Thomatum pen perang kemai kang nipon Lason si Paikuni ni Pai Porni Dipu Forest IB Central Range ke parlo along KFA KNYC Lapen KYA Lasong Thomatum pen perang kemai kang nipon Bangso perang kemai kang nipon ang kokalam theke lapu hendo ang ton pen arjupon ikta to pidi nang litum hana chok ha teng pen perang ke klem ko tum ge bang pot litum hen pen litum song thong mate KFA KNYC la pen KYA song hen pen litum hana ke ro ki perfect lo a hok lo karbi long long ge issue samukha ko ke burning issues ko ke du tik lo PGR pen cheng lo a kapre lo pusona du tik lo la so ang bong sa to me non la bill ki long le mate payment ki pipe da isi ke the dung alam lo athe nang litu ma chini po Karbing Long Autonomous Council pen non nam chari det lo pen ke BJP nang chari det lo pen ke alang litum bacha thang lo sabka sat sabka vikas usan sa alang litum bacha thang lo mo sa to be non litum mate Karbing Long ara kopilo ke theklong ke plan atum si vikas chap ke duk det ke void det inglong aso tum ke non puta alang litum ma ke vinas ason se man lo Klasi ya hok lo Karbing Long Long ma ke issues po ke dopik lapen song la puta dopik anutin na kaning jay kantung na pusong na dulu. Sa dami Karbing Long Autonomous Council ko pi ko som na alang ito man ake ngari ra krai la pusong si manik del lo mate rat ahong jay lo bana he del lo. Pon sa dami ni litum bang ke chechak dor lo chok lo la bang so jutang bang ke pu matha ben pini na litum matheng no bang nang kok lo. Nang litum ma chini da hai lo Karbing Long Long bang ke aningkan bang da first half second half la pusong nang ke lo non 2024 sa dami first half of Harman ke 200 crore nang liat lo labang ke June 24 achik lo la son taxi second half mate la ke final bill lo October 4 achik lo nang liat lo bon sa dame non ni litum thekdam lo ji rom atok anota hara ke baddu phana ki pipon la puson avila ki pipon do thai mene ko mane ke plan ni phi pen cheng lo ko mane jen agarwal la tuman me karbi tuman ke ki ong tunga tumane 90% ara tumane pinier ni ta litum ki pipon theklong le de lo sa jok je non haya contractor tum ko pilo ke manna ke asoma tumban school fees ki PG phana ve tuition fees ki PG phana ve la poncho tagali ke so chela ji phana dowai daru ka china phanta abi delo sai jok je la pharo pho suli sibet sa ta me ko mane politician mate rachari song ja polong sa lang litum pete bok nang kok lo la pon nang deng lo la poncho kali Karbing Long ke economy hin langdam lo tang te 70% ke contractor atum hin pensi economy ke atum bang kai kita nang pabak bom lo non ni litum langdam se na Karbi Han Bojar puno ni mali tum seta me hadak long customer e im arbe ngason di thekdam long lo kopi poloma harak long ba ke bill la puson pi eda da joine si Han Bojar puno akapre khiti gulata im arbe ngason di litum thekon lo lasi ladak long bang ni litum Karbing Long Autonomous Council CM ke haven karjugan tum bang ke 400 crore sabil kona si damig lap lo koma si chukang lim de lo koma ri ding se dam lap lo koma rojam haraja ri ding se dam lap lo la bang so put hat bang ke tuliram ke hai seta me Karbing Long angkang pi Karbing Long arat kan tha media hin ben bona arat hong jai long alang ni lam boy chipi bek nang ji jong se chipi bek lo patang de ni do ma thanang pok po je la bang so sarkar ke la ke rat farman kali alang li tum jongjung a farman jongjung aching tu kachilang ji don rap a sarkar ku sini li punang pok la ben la son ang deng nang le ro jong se prap jin ben rat hong jai long lan tu ku 4 crore la ke ang thek lo la ke chief areas department pen ke bang alu iglo kasi la 400 crore kona si kapang lim labna kona si pidam labna mate non election bihari election long tong wadam labna labang so ang thek kang lang itu cepek lang ikna po jong cepek lang klik radin cepek lang klik lo tang te rat sa tame la kusona sarkar ni inside na ko la pen kibang jina ese election long man ke ratum sa tame la kusona sarkar ne rong pan beda sini ni hin ben rong sa ko na kini PWD long 90% works 90% ke la das klem da lo ke ni liang thang ni lo la suppose bang ke nangli tu pen rat chini koso construction si PWD account koma construction si PWD account klem ngal ke nangli tu paper long ko blindly isi percent of construction plan nang tu ta rat chini ko lage PWD long ke koma construction si ke claim mal ke rat chini pon la pen nili buang tu ngal ho non ala
kiram tang chuning meok chuning si ne CM Dr. CM Tora Muhammad hang Facebook page sung sila support ki tok de ho je aban liabilities do an phan clear la poisa ho si Facebook page sung chi tok do nang dong support thelong le same nili puri dong pen ong dong atung bang pharu kan amni tung yak tom ka churuak tom pusi alam thu lam dok dak tok lablo atom kerodung masih also dan nili pulo un akam ada tok mes tami unde kam ke tok ne ini tu film la trailer pison hai a trailer pi palang mission jake heno hor semeni pulo department isi department masih 100 crores so say liabilities dolang especially PHE longson department ke ada ke 100 crores se liabilities dolang ladang tang nang list suri si kunelo pulo हजार सी crore nang di liabilities atam ka bang same kal benglong ge judun elan lasi jong si unjim dong ada nahan nang pan nang li pan churu me melo sita kali li pilot alake post thap nang de sini li amat se ansi ni li check la sota to remove to that je kala ka benglong pan siberta keme liabilities aban an clear la popula so kache post support ala salang de page song to remove that lasi nili puke pugang tung lalo rada so panang tong thuri ne non ke nangli lam dok nangli lam thu pen nangli lupu ade phopho pen ke rat son tong thuri non mo pen la puang pen to la paklang lo la so 400 crores bot ko na nasi padam ma ta pen ko PC claim ni ma la so bot details mate pachini no nan Amri Block Mission Coordinator sa hemning kan kang timta sampridang chokidar inwet petot hop Karbi Anglong kang pitching thor pik loposi KACCM Dr. Tuliram Ronghang mai meeting along lapen ke konat nat ne amai along ta Hong Kong si ningje bomlo Karbi Anglong tame quality education apo thak tame pinangan pache thanglo sitame pinier ni anta a hok pet a quality education theklong pame mila Lason si Amri Block Mission Coordinator sa hem chukamar kibang wea jo duaram lalapen Amri constituency ke parlo school ahem than bang loke than thepu alam keklang ia thepi haladak BMC sa hem pensi ke pangchenga porlo lahaya chukamara tum a chiklo sa hem chibang wepen ipong wet ridak chipi thaidi tipusi hadake do cherok tokatum pherang ke aphan than pachini labang sola mun thidam polote a hok atheke a chikloi jon angbong pen arni sini ni an bang chotiti lake kadukawi arara tumta theklong pronglo no attendance register along ke full attendance dukoke service rules along aron karkan kalilangma education yem Richard Tokbitame amethang hawarsi chelang chotsi angkrak pen birta ribdunlo Amri lapen chenthang hawar single teacher anpata lo thanthi alam ki keklang anta thang narakang sai PPC alom pathebo Duar bagori arara tum chotong quality education ke longnang jima puta arjumi melam bino no lahai chokomara tum aphan sokos pigdet pen pangsam rialam kali lahai chokomar atum osomara kaelong kijui kapin chongdet ke Karbi Anglong Autonomous Council penta sotak RDNC insai nangji tangte KACCM Dr. Tuliram Ronghang lapen education EM Richard Tokbi ahok pedakang sai pihai jima Quality education alama pathak mai meeting along ke hang taram ing tonangpu jongsi education anat RDP hek the polote nonason lahaya chokomaratum sahem chiwang wea jok lo than ke than the school ka humri asai dengdi si hempen online akam ke claim pathe loksi sahem chiwang weda titi lahai hello Amri Block Mission Coordinator asahem chokomaramen Jyoti Prasad Kakoti MIS, Probin Terang JE, Dipali Ronghangpi, IERP, Rex Sangma, IERP, Samarjit Chauhan, IEARP, Mosun Chakrabarti, LDA cum Accountant, Lal Bahadur Chauhan, Block Accountant, Rabindra Rong Chauhan, Block Accountant, Tenzing Kramsa, EDP, Mojul Barua, DQM, AS lahaya chokomar hello sahem chiwangwe pen sorkar pen kipi baino chuan chotiti laso lapuso na tuma phan KAC pen kopia kangsai pipon haiji bonta lapu pion lapen choke
daratum ke arni wangta sahem chewangwe amri pen hemari bongrong Karbing News dak SSA amri block laso office long BMC tum la dak DT chewangwe kolam ahok mala laso alam bang ya hok lo nili ham tala dak are matlo nili arni wang ta nangle bang seta kai tala chukidar bang kote doji seta bat baki tuman bang ke thek long komsom wang wepin na som la 90% attendance ke avema pusini di mathadak tala sopothak nanghin pen PC pui alam bang ke lalo nili pudami alam bang ke la kebang wedat ajoy ne bang si la bang so ladak a block kaparlo askolong an ke kimisen lubang ke tek damlong komu dak penama si jadat lo mat hala sekolah long stame teacher atum kachi damde luge than the la sonse ong lo la si nilipu damji bang ke la tum pan sonse pawang verima la bang ke ang song sor decision bang en that trapjing so dak pen la bang en to the same miji simathada tangte la puson pulo tangte ini case Karbing Long Termas Council la tumpen kai kening jiver quality division pakrang ulo pula si la son duty chirangwe pulo tangte la sopothak son si pui nang henta quality education kaprek adim bang nili pudam thek mate pangrum dam bet pote isiwer lo quality education na bang kali se lahina bang ke aber se ke suntu la sonse nang mandar la athema non dak penda la tum duty kachiklem kleang se lo jong se paprang du nai pulotang te quality education wanji pulotang te mena bang ke strict nai methang pen ma se sai chiklem nai an pulotang te rong rup osomar tum sta student tum sta chingthor pon pola pen quality education bang wan un pol tum Karbing Long Longri krehini sarhabe amai mai bhumen sing terona hinpen koka sar polang royalong se arklidam West Karbing Long koka sar polang royalong longri krehini sarhabe amai bhu mensing teron lapen arisang ho tumpen koka sar poathan arklipen kobe banta kipidam Longri krehini sarhabe amai abitung tumpen kamatha pot koka sar polang royalong kijui kelang mati karbi karbakarat kidu anatum reng dok reng nipen kijui kelang longnang jia phan pura longri krehini sarhabe amai abitung tumpen koka sar poathan arkliponlo lapen that pen api sikopi basapi asong atumpen tame arpukimi chilar pontu bangso arpukelar pontu along arpukimi kelangpon mai phiarpu maloti teronpi kongchun bangarpu rinurong pipi dihin rembang maloti tisopi sahem chunbang rinurong hangpi bidisarpi kasang timongpi dunchunbang arpuka cheterangpi alangli tuma phansi pekponlo Jai mekalong longri krehini sarhabe amai phumen sing teron hemari ingleng lapen kaprek man pengki doatum chetong don se jai mek mesen pen pechun po Borthopen Priyanka Balmiki Karbing News